Ni iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana, mudukurikirana muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure cane cane abari ku mugabane w'abanyamerika, mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, abari hirya no hino ku mugabane w'abanyaziya, abari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mwese mudukurikira muherereye mu bumanuko, mu buseruko muri Tanzania, abari ngaho mu burengero muri Congo, mwese mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya kuyangara, inama giturumbuka irabaye mu mugambwe CNDD FDD. Iyo nama ihamagajwe n'umukuru w'igihugu mbere afatanije na Colonel Reveriyano Ndikuriyo, bariko ngo bariga kw'idosiyo y'ivyabereye mu mugambwe CNL. Umugambwe CNL kw'isonga y'ibibazo bigomba kwigwako ngaho muri iyo nama giturumbuka, iyo nama iriko irakorwa n'umugambwe CNDD FDD, bariko bariga ku bibazo vya CNL mbere n'umutama Agathon Rwasa. Umushingamateka Honorable Agathon Rwasa ngo nawe ari mu bintu bigomba kwigwa ko ari mu bibazo bigomba kuvugwa ko. Ni mu gihe ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu bariko baravuga ko rero ngo uyo mushikiranganji ngo agomba kugirirwa nabi n'abanywanyi ba CNL inyankamugayo. Ivyo ni ibiriko biragenda bitangazwa n'abategetsi batandukanye ku mbuga hwaniro, ubutumwa ama audio agenda ahanahanwa ku mbuga za WhatsApp na za Facebook, aho rero umutegetsi akomakomeye cane uyu ni Martino Ninteretse, umushikiranganji w'intwaro yo hagati, yaciye yagiriza Agathon Rwasa ko arimwo aragumura abantu, abanyagihugu cane cane inyankamugayo. Izo nyankamugayo za CNL ngo nizo zishaka kwivuna uyu mushikiranganji. Ariko ivyo biboneka nk'aho ari ububeshi n'irementanya rya CNDD FDD. CNDD FDD rero ngo yoba yasubiye guterana kuri ubu ngubu, ikaba iriko irakora inama, iyo nama ikaba iriko irabera mu ngoro y'umugambwe wa CNDD FDD. Colonel Reveriyano Ndikuriyo, Perezida Varisito Ndayishimiye batazira Neva. Inama y'inararibonye, akanama kagize inararibonye mu mugambwe CNDD FDD, bamwe mu basoda bakomakomeye cane, abasoda b'ibicocoro, abajenerali nabo bitavye iyo nama, abandi bayitavye ni inama y'abantu bakeyi bo mu mugambwe wa CNDD FDD, aho biri kuvuga ko rero ico bagiye kwiga ko ari ukungene bashobora gukemura ikibazo gihari kiri mu gihugu kibangamiye CNDD FDD. Ico kibazo rero kibangamiye CNDD FDD, muri bimwe muri ivyo bibazo umugambwe CNL iri ku isonga, iri ku ruhembe, iri imbere cane mu bibazo bigomba kwigwako. Uwa kabiri CNL bijyaniranye ni Agathon Rwasa, Honorable Agathon Rwasa nawe ngo agomba kwigwa ko bakapanga bagategura ukungene bagomba kumuzimanganya, ukungene bigomba kugenda vyose kugira ngo Agathon Rwasa ace bugufi yibagirane muri politike y'igihugu c'u Burundi, ngo kuko ngo biraboneka ko ibyo bariko baragenda bagira, ivyo bariko barakora, ivyo bariko baratangaza, ngo ivyo babanje gukora guteza indyane mu mugambwe CNL bakanashirako indongozi. Izo ndongozi bikaba biboneka ko bigoye, vyabagoye, bahuye n'ingorane zikomakomeye cane kugira ngo bafatishe abo izo inyankamugayo zemere kubayoboka. Ngo basanze bigoranye cane, birimo birateza indyane. Inyankamugayo zagumye kuri Agathon Rwasa, zitegereje ico Agathon Rwasa agomba gutangaza. CNDD-FDD rero bakaba bafise ico bagikomakomeye cane ko mu gihe Agathon Rwasa yohava atangaza ibintu bikomeye cane bishobora kujyana, bishobora kubangamira CNDD-FDD, ngo barabona ko rero uko gukomera batafatiranye ngo Agathon Rwasa bamucishe bugufi, bamushire hasi ku buryo adashobora guteza indyane, ku buryo adashobora kugumura inyankamugayo, ngo barabona ko bishobora kuba bibi cane. Izo nizo mvo bariko bariga ku cakorwa, barabe ukungene bahinyanyura uko bazozimya umuriro bakije, uwo muriro wakijwe n'abategetsi cane cane CNDD FDD. Uwo muriro, uwo mucanwa uriko uraka, mugabo ngo CNDD FDD yicariye umuriro umeze nk'aho ari uwo mu kirunga, ngo iwicaye hejuru umwanya n'umwanya, ngo uwo muriro ushobora guturika ikirunga kikaruka, canke nyine uwo muriro bicariye. Ubwo ni ibibazo bagiye bateza, bakanyegeza ibindi, bakaryamika ntibabikemure. Ibyo bibazo umunsi vyaturitse, injyane za yegere yegere bizishobora kwaduka ngaha mu gihugu c'u Burundi, ibintu bikabandanya biba bibi cane. Ubwoba rero ni bwose na CNDD-FDD, abo bakoroneri, abo bagenero, uwo mukuru w'igihugu n'ako kanama k'inararibonye n'abandi bahinga batandukanye barabirira bugufi ivya CNDD-FDD, bakaraba n'ivya CNL n'ukungene CNL ibandanya kuduga, barabona ko umwanya ku mwanya bishobora guteza ibyago bikomeye, bishobora gutera indyane ngaha mu gihugu zitazokwigera zihagarara, canke zonahagarara zigatwara igihugu, zikagisambagura, zikagisenya, zikagishira ahatemba, zikagita mu manga, ngo kuko biboneka ko ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye afatanije n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, ngo nta kintu kizima bakoze usibye kugumura, kunyonya no kwiba itunga ry'igihugu. Ivyo bikaba biteye amakenga, biteye ubwoba ibiriko biragenda bibera ngaho muri uyu mugambwe wa CNDD-FDD, kandi bakabigira ku murango habona, biboneka ko bariko barakurura biyishira, bataraba ko hari ayandi mamiliyoni n'amamiliyoni y'abanyagihugu babarizwa mu mugambwe CNL, abandi bo muri CNL bakabafata, bagahagarika, bagapfunga, bakajana mu mabohero, mu busho, mw'iperereza ijya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi. Kandi ngo ivyo birashobora gukwega akarambaraye, mugabo ng'abantu ngaha mu gihugu c'u Burundi baratuntuye, barashavuye, agashavu karaniga, ngo umunsi ibisaka vy'imbwa vyahiye hazoba ikintu gikomeye, ikintu kitari kiza na gatoyi. Izo mvo rero tukaza gutegereza tukumva ico inama iriko iraba yiga kuri CNL n'umutama Agathon Rwasa iza gushikako, ingingo baza gufata tukaza nazo kuzibashikiriza. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikako, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza. Canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa, fyonda s'abonner. Hama uraca ujya ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Tubibutse ko ufise iciyumviro, ja ngaho hasi muri commentaire, uce ucandikamwo, ugishiremwo ico wiyumvira cose, gishireko kugira ngo tumenye amakuru tuzoja turabaronderera ayo ariyo, ukungene tuzoja tuyabaha.